Songpa lapen Jambarling arat don 130 sose atum akesung lake ede pen chethan un-e pusi hadak arat atum pen ningje. APHLC atum pen Sixth Schedule Awareness cum Mass Joining ajaimek kepadopon. Kedamtang Aru achiklo niphai 8 arni BJP Socheng Mandal pen Hamren Rongsopi Habe Dengcho Sports Complex along Prishtha Pramukh Sammelan amei kepadopon. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Tamulbari Jugrifa lapen Jambarling arong arat akesung. Lakha 19 Dhansiri arlo Tamulbari Jugrifa lapen Jambarling arat don 130 sose atum akesung lake ede pen chethan un-e pusi hadak arat atum pen ningje. Se kachelang osomar school kedam lapen hithi borwa kepale damji atovar akele kesung thukpik ajok inut Sapna Nunisa ko abang pherangke abitung angno aning kithi erset phrungset nangchepaklangdun. কিয় কাৰণে যাব লাগে? মই বোলে ইমান ডিষ্টাৰ্ব হৈ আছে। এইটো চা না, এনেকে গাড়ীটো ঠেলিব লাগে। কি কাৰণে ঠেলিব লাগে? খোৱা বোলেতো খাই আছে, পেটত ডাঙৰ হৈ আছে। এতিয়া যোৱাটো চা, গাড়ী বোলেতো কেনেকে হৈ আছে? কষ্ট পাইছে নে পোৱা নাই? EM ইয়াত কোন আছে? EMটো কাৰ হ'ব? ডিপুচা প্ৰদীপ, প্ৰদীপ ডিপুচা EM। এইটো কেনেকে হ'ব লাগি আছে এতিয়া? চব গম পাই আছে এতিয়া আহি কিনা। চাবলৈ নাহে? চাবলৈ কেলে আহিব? মই বোলে ইমান দিন হৈছে, এতিয়া বি একো পোৱা নাই। নালাগিব আছিলে না, কিবা পিচটো নালাগিব আছিলে। পাথৰটো লাগি আছিলে তো, পাথৰ দিলে মই বোলে ভাল পাই। এইটো বি এনেকে নিদিয়ে। কেনেকে হ'ব চাচোন? অৱস্থা এনেকে হৈ আছে, গাড়ী ঠেলি আছে। মই বোলে কি ক'ম আৰু? Kali hapu bang alo ini. এনেকা অৱস্থা আমাৰ ইয়াতে। কি কৰিব? আমাৰ ৰাস্তাটো কি ক'ব ছাৰ, অৱস্থা এনেকা হৈ আছে। হয়। Glass padon chetene. Glass padon tene. Glass, lapu glass padon tene. Daldali pen Pradip Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-ik tha. APHLC atum pen Sixth Schedule Awareness cum Mass Joining ajaimek kepadopon. Lakha 22 Sarupathar constituency along pini niphai 10 arni Aru achiklo lakha 3 Delaijan along APHLC atum pen mass joining lapen Sixth Schedule Awareness amei kangnipon. Pini labangso amei along mei chepahemphupon lake Sarupathar APHLC ameiphu Mohan Rongpi ahin pensi mei chariponlo. Lapen pini bangso amei along alohi sarpo pen nangkachetongdun lake APHLC Central Committee ameiphu J.I. Kathar lapen APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen Sarupathar pen APHLC a-candidate kachetoidun Bapuram Terang lapen Lina Kramsapi, Bongpo Kathar atum chetongdunlo. Lapen pini BJP lapen Congress atum amethang a-party pen che-osi APHLC aphan ning kachethe parpik ajok pini penang an abangphu bangphi atum APHLC along chepa-okdunsi non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along akehai Bapuram Terang aphansi Sarupathar along ke ke-ongdung a-vote pen pahaidunpo pusi lamthe chepaklangpon ringtilo. Lasonsi Sarupathar along kachingthur kave lapen EM Jagat Sing Ingti Sarupathar arat aphan kachelang thekthe pen penang an atum ningduk chepaklangpon ringtilo. Lapen alohi sarpo atum kaningje tekang ke Sarupathar along ke Karbi a-vote si 90 mate 90% ke dolo. La 60 mate 90% Karbi avote pen dokok le APHLC aphan chepahai pon thekthe pute, lake Karbi akhei atum kachingri ave puke ladaksi klangdakpo puta alohi sarpo atum ningje pon. Elo tangka poisa ta sikai sita elo ta vote kedokok hedi. Mane nelitum APHLC along hedi vote jong dopik. Arlo aning ako pen kekroi pen kejok kejoi joi ta dopik akhei. Nelitum chelakha un-e. Last non nelitum ladak pamu pen jong nelitum la, nelitum amei phu ta thalo ke dak meeting pado pen APHLC kam klem. Non nelitum APHLC along nelitum kam klem pen non nelitum kechetheklong hedi. Penang armu vang sita ke Sarupathar nelitum Inglong aso akhei si majority pon aphan la arleng atum lulelo. Jong ele palu ta lulelo pon lake APHLC aphan hedi ke-ongdung avote jok pusi pehai. Tangte nangli labangso chepatedun pen haidet ke, aphrangsi kechengsi pilo sar nangli Sarupathar. Kechengsi lalo, Sarupathar along ke puchot kali, Karbi Anglong adang along sitame nelitum APHLC a-team atum, APHLC atum aron kebonai do, kithi do tema party atum ideology principle do. Halaso ateng si nelitum klem ponpo, kechengsi nelitum keche aso voting thani la nelitum kechesong ponpo, kechesong bomlo non ta. Halaso arni power along ta nelitum keklem degi atum lo. Lasi la keche aso voting thanji lapen nelitum kedo-an development lapen saguri lapen contract an tame longle patta an tame lahai abang nelitum Inglong aso si longchot nangji. Non nelitum chetherak meme alam, nanglitum bisa seta nanglitum humri dam tame. La Dima aso hedi, haladak la Dimasa akhei de lo nangkangnek nek. Nangtum Sixth Schedule, Sixth Schedule pu hangjo bo non si pu. Nelitum Sixth Schedule ateng si pu follow pu. Non nangtum dam tame, hadak Sixth Schedule aron sem teka suli abangke. Dak chiti bok het anta. Bang inutvet MLA anta abangke. Anta hedi, MP ke tu Karbi Anglong si dorak ta lo sitame la, an alanglitum ke jo chiklem thek. Nelitum ke mane chemang humni. Lapen haladak Kheroni along ason Bihari akhei atum saru saru inut master atum hai neliphan nangkipu. Nangtum ke arleng atum future APHLC chalo tu ho. Hai cherai ke. Nangtum ke mati bhumi ke nangtum ke noti ho. Nangtum haladak cheplang nangtum ke dak sedam nangpo, nangtum ke cherat nangpo, nangtum ke rengpo khai ke. Nang kethan thek pute ilitum arleng atum ke rebom thekbomlo, social media din lo, kadokave ta nonke bujibom rebomlo lasi. APHLC aphan ke ilitum hedi campaign pe pin dan tame joi joi beta vote joksi APHLC ni pahai lagi. Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Kedamtang Aru achiklo niphai 8 arni, BJP Socheng Mandal pen Hamren Rongsopi Habedengcho Sports Complex along Prishtha Pramukh Sammelan amei kepadopon. Kedamtang Aru achiklo niphai 8 arni, Nijang Karbi Anglong angkang Hamren Rongsopi arlo Habedengcho Sports Complex along Bharatiya Janata Party mate BJP pen patirpi ponsi Prishtha Pramukh Sammelan mate Page in Charge Meet amei padopon. Mei along alohi sarpo Rupsing Teron MLA lakha 20 Baithalangso manpeng pen chetongdun. Anparta Bhaskar Phangcho Prabhari, Chandra Ronghang Baithalangso Municipal Board Chairman, Board Chairman Karbi Anglong Autonomous Council, Ward Commissioners, Local Booth Committee lapen ongdung ove kimi riso nimso atum chetongdun. Kosonsi Socheng constituency along ongdung avote pen BJP kehai ponji aphan lapen ingtangkring pen keklem kedam pameji aphan akehai MLA pensi bidi sore pipon. Level isi election ahut aphan kachesik ponji aphan isi page in charge Prishtha Pramukh pusi pulo, lasi Socheng angkang along 39 laso vote kejok adim lo, laso adim along te along tit ta page in charge dun keting tang do. Latum aphan pini ke chupri chupri. Alo laso aputhak abangke ko Karbi Anglong Autonomous Council along pen dak Social Welfare Department pen isi hini osomar atum kejui ason do, laso ta pini ke chepon ta pado. Tapon cholo. Abangke mane Assam State pen isi finance, isi special bracket neli longdunlo. La abangke kechengsi abangke non natumi neli pai prupang lo, isi abangke Rongkor pen Longri Heleng atovar. Lapen isi abangke Rongphung to Birmani atovar kilometer 9. Lapen isi atovar abangke Setu ka Saplen pule. La abangke mane Majar to Kilimolong. Lapen isi atovar to la abangke Ambedong Chongkup la me. La abangke der chepre puta la along atovar abangke tumi neli Guwahati damsi pai prupang lo. La abangke klem longvek. Tiki non DPR CPR tiang ko. Keklem abangke asapso der chepre di mene ta iskung ke tumi prupang del. Karbi Anglong Hamren pen Daniel Terang report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.